Hyang Bayu nunggalang adnyana. Risampun matadah doh Ida Betara Bayu. Mararian Ida ring genah sepi. Irika raris Ida nguncarang mantra, Ida nguncarang sabda Ida. Nglantur raris Ida nguncarang punika kawisésan mantrané sané dahating sidi pisan. Wastan mantrané boya wénten sios, wantah kasub kalotah kabaosang pamancut Bayu Pramana. Risampun katiwakang raris ring Ida Sang Werkudara, dong Déwa Ratu Agung. Tan dados, tan dados andekang jeg maglebug bah tur maning séda Ida Sang Bima. Rauhin ring sahananing sawa praniné, entik-entikané manik minakadinipun. Sami punika layu, layuipun sakadi tenening keni toya. Padem sakadi sedan Ida Sang Werkudara. Pamiarsa, sinami. Ratu, Ratu para pamiarsa sinareng sami. Risampun padem entik-entikané naler Ida Sang Werkudara. Kala punika rauh, rauh raris Ida Sang Hyang Jagatnata. Sakadi kadirin saking pikayunan Ida, nglantur mawon. Uduh, uduh, cing, cing. Né jani lautang kucingak kawéntenan jagat tiga. Ditu di mercapada ada ké né madan tik-tikan tumbuh-tumbuhan sarwa tumbuh pamekas makejang, makejang mati tongyan mantran déwané. Duwi Sekar Gadung sedeng ngiik sumirik, to jani layu, maka pamuput makejang, to lakar ngemasin. Nah, né jani lantas Déwa Sang Hyang Bayu, bagus to anak ibu punika. Yén dadi pangidih manirané, uripang, idupang buin to, iya, kurang.